Selifeziwe. Kuke kwazwela ezweni lakithi singazwene, ngokuzwana nemfundo nelezwe lakithi igama lezwakala emazweni. Emazweni besiyinhlekisa singabezwa besizakele bengasizwile. Athi amabhuku lalelani, ze kusasa ningasasazelwa ngobubha. Phela angithi imali iyivila makumele ivele kwabangafundanga. Yaze yavilapha-ke kaziveli ingavilaphi ungazivezelanga wena yona. Nalento yokuthemba umuntu sengathi idinga uqala uzethembe wena ungathembeki. Ngokungathembeki sezathi mbe ezabafethu izicubu emhlabathini. Athi amabhuku lalelani ze kusasa ningasasazelwa ngobubha. Kusasa nesingakufezanga namuhla kuzofezeka. Angithi elezizukulwane ikusasa lifezwa namuhla kade salizukaza. Namhla ngiqala ngihlala ngesinqa. Ngangiqala ngifunda ngokuhlala kulomhlaba. Ngifundile, ngafunda ukuphila nabantu abangadingi uphike nabo ngoba nawe impilo izokuphika. Ngifundile, ngafunda ukugcina injabulo yabantu abasazongiphuca yona. Yona-ke nale ndaba yokufa yenzani yona? Igama lofakaza lingisebenzeli uma bezofa gazi ngonini.